Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu fu den osu fu a ministerie fu Sociale Zaken pe den e holi kantoo, den e seeka den bow den baka bika den no tan bun. A ini a project PURP pe den e seeka den gaandi gebouw a ini wi mama foto, nanga a ini a project de den e seeka den tu gebouw ya so di den wooko 3 dei fu augustus, dan den sama di e du a wooko doo na a moo hei pisi fu a wooko a ini wan yali ten, dan den gebouw ya mu kaba seeka, na so Granlanti e piki. Wan baala a ini wi libi makandii di den e kai Rinaldo Dors, a baala ya so na wan baala di de gedreven, den be o taki en a ini bakaa tongo, dati wani taki a abi a kaakiti fu kan du sani, dan a bigin anga wan beweging di den e kai Pusu. A ini a kulu fi en di a bigin anga en ya, a beweging, a orga fi en ya, dan a wani yeepi yonkuu sama fu go anga fesi. A ini syatu syatu film di den e meke, da yonkuu sama e kon taki fa den meke moiti, san e yeepi den fu den kan go anga fesi. A ID kaart wet, dati na a wet di e seeka sani fu ID kaita koti ede fowtu kaita a ini Saanan, da den kengi en na tapu 2 dei fu augustus di pasa de. A be de so taki di den be kengi a wet ya, dan ibiiwan sama be mu meke a nyunyun ID kaita di den e meke nownow, ma fu di omen sani no kaba seeka, dan den kengi a wet ya baka, bika somen sama no kaba fu meke a ID kaita di abi a gaandi wan ete. Te anga a yali 2025, dan ibiiwan sama fu Saanan mu kaba meke a nyunyun ID kaita. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.